Хурзук, Ушкулан, Къарт-Джурт элле Къарачайны бешигине саналалла. Бу элледе болгъанды миллетни тин байлыгъына оноу этилиннген джери. Къарачайны эски эллерини атлары нартланы айтыуларында эсгериледи. Нарт айтыула бла джомакъланы биргесине кюн чыкъгъан бла кюн батханны чегинде туууб ёсгенди Джырчы Сымайыл. Къарачайда башха миллетледеча окъуу, билим алгъан джер дин аралыкъда болгъанды. Ушкуланда тогъуз межгит къуллукъ этгенди, бири эки этажлы болгъанды. Аланы биринде билим алгъанды Сымайыл. Бизни бабаларыбыз толу ийнаннганла ол заманда кёкде болгъан 40 сыйлы шыйыхны адам улуну этген гюнахларын джумушатырча тилек тилегенлени экиси къарачайлы, Акъбайланы Хаджи-Умар бла Къобанланы Сейит-Баттал болгъанды деб. Дин джашауну магъанасы болуб, ийнанмакълыкъ учундургъанды сабийлени межгит-мектебледе билим алыргъа. Сымайыл араб тилде джаза, окъуй билгенди. Араб тил бир-бир къошумлары бла къарачай харифни орнун тутханды. Араб харифле бла 20-чы ёмюрню 40-чы джылларына дери назмула басмалана тургъанла. Аны себебинден Джырчы Сымайылны араб харифле бла джазылгъан назмуларын тинтиб къараргъа тыйыншлыды. Аз кечирек, кеси сау заманда, аны багъалатхан адамла чыгъармаларын орус харифле бла джазыб, миллетге белгили болурча этелле. Башымы салып а жатуучум, бой-бой, буйнумда алтын сагъатха. Мени уа сюйгеним а минип а келеди да, жулдуз къашхалы тору атха. Юйюбюз артында да бачхала, бой-бой, ала бек битсинле, ёссюнле. Мен сюйгениме уа барлыкъман, барлыкъман, тилеген жашла тёзсюнле. Юйюбюз аллында да ол эки терек, аланы аралары къол болсун. Ах, сени тапхан анагъа, анагъа мени кёкюрегим жол болсун. Къолумдагъы да жюзюгюм, ой-бой, аны тюбю кюмюш, башы таш. Биз башыбызны уа къалай жюрютюрюкбюз, сюйгеним, сабий кесим жаш. Исмайыл Ушкуланда медресени бошагъан. Арабча жаза эди. Алай а не орусча, не латин харифни билмей эди. Ол себепден да жазгъанларын кёбюсюн эсинде тута эди. Мен кесим аллай тефтерин кёргенме, араб харифле бла жазылгъан.